apa di Indonesia kekurangan bahan mabuk gitu sehingga dextro yang menurut gua absurd gitu efeknya di produksinya kekurangan bahan mabuk. Ya, kawan-kawan jumpa lagi ya. Nama kami Thompson dari Angger ya channel dengan duaan masih di tempat kos ya teh? Ya masih di tempat kos kami teman-teman. Kita masih akan bahas tentang pil koplo Pak. Pil koplo. Kami pengen bahas tentang kalaulah kita nyari-nyari berita tentang pil koplo itu seringkali yang dibahas salah satunya adalah dextromethorphan. Dextro ini kenapa perlu ya sekali lagi ya channel ini ingin menyediakan informasi sebanyak mungkin tentang pil-pil bermasalah. Bukan pil yang bermasalah, penggunaannya kadang-kadang yang bermasalah, peredaran gelapnya ada dan sebagainya. Karena bukan apa-apa, banyak banget tuh di pemberitaan Pak, penggerebegan atau gini, ada orang yang ditangkap karena menjual. Ini kan kayak dextro itu ditangkap karena dia mengedarkan, gitu kan ya, mengedarkan tanpa izin. Padahal dia bukan narkotika, bukan psikotropika juga. Jadi setahu saya undang-undang kesehatan yang biasanya diterapkan di situ tuh Pak, undang-undang nomor 36 ya. Ya, undang-undang 36 tentang kesehatan ya tahun 2009 tentang kesehatan. Itu yang seringkali dikenakan pada pasal mereka yang menjual tanpa izin, tanpa hak atas pil-pil dextro ini. Dan sebetulnya saya sih sebetulnya nggak asing juga. Kawan-kawan dengan dextro, iya dong. Saat batuk, coba deh lihat di kandungannya, iya kan? Lu kalau beli obat suka melihat kandungannya gitu. Iya, misalnya kita lihat misalnya itu kan ada dextro gitu kan, obat batuk gitu kan, obat batuk karena katanya dextro ini kan khasiatnya salah satunya untuk meredakan batuk kan? Iya, emang. Gitu. Dibuat untuk itu. Dibuat untuk itu. Tapi kemudian dia jadi bermasalah sewaktu. Nah, ini yang pernah juga jadi masalah karena yang sediaan tunggal kabarnya Pak. Yang sediaan tunggal itu yang butiran-butiran memang dextro aja. Isinya cuma dextro aja gitu. Jadi kalau dalam obat batuk cair misalnya itu kan dia campur dengan senyawa lain ya, dengan senyawa lain. Guetamal apalah. Iya, yang sehingga dia bisa berkhasiat untuk menekan apa, pokoknya fungsinya pada tubuh itu jelas gitu ya. Kalau memang batuk yang dikejar ya batuknya yang bisa reda atau apalah. Tapi ini yang sediaan tunggal dextro hungkul gitu. Dan itu yang banyak yang jadi masalah dalam arti banyak masuk berita itu ya. Banyak masuk berita tuh yang seperti tadi. Orang yang menjual dextro ribuan pil gitu ya. Ada banyak beritanya ditangkap polisi. Ada yang puluhan, ratusan pil di warung. Bahkan saya terkesan juga ada beberapa berita yang saya ingat ya, saya lupa tahun berapa. Jadi ada satu warung dan pelanggannya itu sering menjual dextro dan pelanggannya itu nelayan. Jadi katanya banyak nelayan yang sering mengkonsumsi itu. Saya nggak tahu kaitannya apa saat melaut batuk gitu atau apa gitu. Tapi pelanggannya banyak. Tapi kan gini, 2013 itu Badan POM ngeluarin surat edaran itu isinya melarang produksi sediaan tunggal dextro itu gitu. Jadi yang sediaan tunggal dilarang ya? Nah, dilarang. Jadi ada 130 merek deh kalau nggak salah itu yang sekarang nggak boleh produksi. Oke. Gitu. Kalau dulu sebelum 2013 itu memang dijual dextro tablet itu. Gitu dulu tahun 90-an ya waktu zaman gua SMA tuh. Itu harganya 50 perak per butir. 50 perak per butir ya. Kalau buat mabuk itu mesti minumnya setidaknya 10 ya? 10 tablet itu. Jadi berapa perak? 50 perak. Berarti 500 gope ya? Berarti pada satu SMA, SMP. SMA lah ya. SMA lagi badung-badungnya ya. Lagi badung-badungnya makan itu dengan modal gope. Nah, bisa giting gitu ya. Sebagai perbandingan waktu itu harga vodka botol gepeng yang 240 ml deh kalau nggak salah. Botol paling kecil itu goceng harganya. Goceng ya. Jadi 10 kali lipat gitu. 10 kali lipatnya ya.
Jadi lebih murah 10 kali lipat bisa giting. lebih milih itu ya orang ya. Enggak juga sih Sediaan sebenarnya. tunggal ya. Enggak juga karena gini Kang, itu efeknya absurd gitu. Karena dia digolongkan sebagai halusinogen. Itu kalau dalam itunya dalam psikotropikanya apa ya, psikoaktifnya halusinogen. Jadi tergantung mood gitu. Kalau moodnya lagi bagus ya mungkin dia dapetin efek yang bagus, tapi yang pasti dia akan halusinogen ya. iya halusinogen. Dia akan membuat jantung berdebar, keringetan gitu. Terus gue pernah juga itu konsumsi itu jadi gatal-gatal gitu satu badan kayak gitu. Gue nggak tahu tuh entah kenapa. Terus pernah di Alergi maksudnya. seperti alergi gitu. Seperti alergi. Okay. Tapi nggak setiap minum itu gatal-gatal ya. Terus pernah juga itu ngerasa kayak lagi di dalam akuarium gitu, yang nggak bisa napas gitu. Karena gue lagi ujian di ruangan ber-AC gitu. Habis minum dextro itu, gitu. Jadi, aduh nggak enak banget lah pokoknya. Nggak nyaman ya. Jadi kalau lo bilang tadi apa namanya 1/10 lebih hemat daripada murah daripada minuman itu enggak juga gitu. Belum tentu nyaman efeknya. Kalau alkohol kan jelas ya, efeknya begitu aja gitu. Begitu kayak gimana? Ya giting. Saya polos pas nggak tahu. Iya mabuk aja ya, kesadarannya menurun gitu. Kalau ini enggak, gitu ada di badan yang rada beda lah, gitu. Gerakan tuh kayak robot gitu. Kaku ya? Kaku. Tapi pada setiap orang berbeda kali efeknya. Iya, karena halusinogen itu kan berbeda-beda setiap. Dan kadang-kadang bergantung mood orang itu juga ya. Saat itu senang ya dapatnya dia senang. Kalau dia lagi sedih mungkin ya bete aja gitu bawaannya. Saat lu alamin waktu itu lagi ujian gitu, merasa jadi dikungkung dalam sebuah akuarium gitu ya. Gak bisa napas gitu ya. Tapi ya itu. Tapi untungnya sih efeknya tuh nggak lama. Berapa jam? Sejam 2 jam lah. Sejam 2 jam ya? Sejam 2 jam. Oke. Itu sejam 2 jam dextro itu ya. Jadi kalau mau terus dapetin efeknya itu, maka dia konsumsi lagi. Jadi gitu. ya pastilah orang beli dextro itu nggak mungkin cuma satu gitu ya. Enggak. Pasti kan 50 perak gitu. Iya. Itu tahun berapa lu? Tahun 90-an ya. Nah sekarang kami nggak tahu ya harganya berapa. Kalaupun masih ada beredar di jalanan, teman-teman boleh share deh. Sekali lagi disclaimer kami tetap sama, kami nggak dibiayai oleh perusahaan manapun gitu ya. Kami membahas ini karena ya sering jadi persoalan itu aja. Nah yang menarik kan gini kan, setelah 2013 itu kan berarti udah Badan POM tadi, Badan POM mengeluarkan kebijakan. Kan berarti udah nggak ada tuh yang produksi, nggak boleh lah ya. Sediaan tunggal. Tapi tetap aja sampai sekarang itu pasti ada tuh diketemukan orang yang mengedarkan gitu kan. Itu tujuannya buat apa kalau bukan buat giting gitu. Iya, setahu saya kasus-kasus dextro itu juga malah tuh di tahun 2017. Kemudian di tahun 2018 itu ya banyaklah penangkapan. Mungkin juga di tahun-tahun ini juga saya nggak tahu ya. Nanti kita lihat ya pemberitaan-pemberitaan yang ada. Nah, padahal 2013 itu udah dilarang. Sediaan tunggal itu. Tapi faktanya masih ada. Faktanya masih diproduksi. Nah, pertanyaannya kan bisa begini, Pak. Artinya kan permintaannya masih ada dong. Permintaan jelas masih ada, itu dibalik itu ya. Tapi bisa jadi begini juga. Ini ilegal. Maksudnya? Yang sediaan pabrik kan udah nggak boleh nih. Udah nggak boleh. Berarti kan udah pasti ini ilegal. Ya dong. Dan yang memproduksinya bisa jadi rumahan atau pabrik. Kita nggak tahu kan. Pabrik nakal gitu ya. Nah, sejauh yang lu amatin sebagai reserse narkoba, gimana? Gini, sebagai ahli farmasi abal-abal gitu ya, itu dari mana sih beredarnya si dextro yang ilegal ini? Ya, industri rumahan gitu. Iya, kalau yang pernah saya cari-cari itu industri rumahan. Bahkan ya waktu itu marak kan ada yang namanya PCC, paracetamol, karisoprodol sama kafein itu. Iya. Itu kan rame waktu di Sulawesi ketangkap kasusnya itu sampai ribuan. Sampai ada yang meninggal. Sampai ada meninggal kan? 2017 deh kalau nggak salah. Overdosis itu ya? Iya, kebanyakan. Nah, itu ditemukan pabriknya di Semarang gitu, dan mereka bisa produksi sampai ribuan butir gitu, bisa ngegaji karyawannya bisa 9 juta per bulan, bisa gitu.
kan berarti besar omsetnya kan. Iya, iya. Gitu. Artinya ini pabrik serius gitu Itu ya. pabrik serius gitu. Saya nggak tahu gini, artinya kan pengetahuan bahwa obat itu bisa dipakai buat giting itu udah ada gitu ya. Terus pemerintah melarang itu. Kemudian toh tetap aja ada yang memproduksi itu, bahkan malah lebih berbahaya karena udah nggak ada yang ngawasin lagi tuh. Iya kan? Bisa aja kandungannya dicampur apalah gitu, obat serangga atau apa kan kita nggak tahu. Gitu. Jadi lebih berbahaya lagi kalau menurut saya ya. Quality controlnya kan. Gitu kan, atas zat apa aja sih yang disampulin di situ, dimasukin di situ untuk mendapatkan efek yang sama kalian kayak gitu kan. Dan ya kebayanglah apa yang kita konsumsi itu kan ya pasti ada efek, ada pengaruh. Nah, dextro yang sediaan tunggal kan 2013 sebetulnya udah dilarang. Nah, si dextro yang sekarang masih beredar itu kan, yang diizinkan beredar itu kan yang bukan sediaan tunggal, yang masih dicampur dengan senyawa lainnya dalam bentuk obat batuk sirup, obat batuk yang ya mungkin saset gitu ya, yang kayak gitu kan. Iya, makanya kan kebanyakan kalau saya dengar gitu anak-anak yang pengen giting dextro gitu minumnya sampai belasan saset gitu. Belasan saset diminum. Iya. Cuma pengen dapat efek dextronya aja. Efek dextronya ya. Oke. Nah, tapi maksud gua itu bisa sampai orang memproduksi itu padahal apa di Indonesia kekurangan bahan mabuk gitu sehingga dextro yang menurut gua absurd gitu efeknya diproduksinya kekurangan bahan mabuk gitu. Gini deh, saat misalnya ya gini, orang konsumsi obat batuk saset merek K gitu ya. Gua nggak ya kita hindari deh kalau yang ini karena jelas banget ya. Oh, mereknya K itu diminum sampai 20 saset gitu ya untuk mendapatkan khasiat dextronya doang kan sebetulnya. Mungkin bisa diperoleh khasiatnya dengan 20 itu ya. Tapi dengan sediaan tunggal itu mungkin tidak harus 20 butir. Mungkin 10 juga udah cukup kali ya. Gitu. Tapi maksud gua, tapi pasti bukan karena untuk ngilangin batuk mereka mah apa yang memakai untuk mabuk gitu kan. Emang gitingnya seperti apa sih? Ya kan tadi gue bilang itu absurd gitu dan setiap orang pasti beda-beda, tapi yang pasti ada kayak keringetan, jantung berdebar gitu. Dan nggak bisa tergantung sih karena kan halusinogen ya. Nggak bisa woles gitu, nggak selalu bisa woles gitu atau tenang, nyantai gitu, nggak kayak gitu. Gitu kan, kalau alkohol kan ya lebih tenang, lebih santai, lebih bisa apa ya bawa diri gitu lah ya. Ini nggak bisa karena kan keseimbangannya aja udah terganggu ya. Dengan peredaran yang seperti ini, yang gue bikin heran juga, yang konsumsinya itu, kalau tadi kan saya di awal itu bilang ada berita yang menyebutkan nelayan banyak menggunakan itu. Tapi kan ini pelajar juga banyak juga anak-anak muda. Kenapa? Karena murah kali ya? Ada sih. Ada. Karena murah kali ya? Karena penasaran sih. Menurut lu penasaran? Teman-teman menurut kalian, menurut teman-teman, apa sih? Balik lagi motif ya. motif Pak Sambo ya. Bukan. Motif orang mengonsumsi dextro itu apa sih gitu? Penasaran mana, tapi mungkin juga ada lah ya pengen senang-senang juga gitu. Emang bisa seneng? Ya enggak juga, tergantung mood orang ya pada saat itu ya. Kalau lagi rame-rame seru-seruan gitu mungkin. Mungkin gitu ya. Oke. Maksudnya juga enggak banyak gitu di antara satu kelas paling yang pakai cuma satu, bahkan mungkin dalam satu kelas nggak ada yang pakai. Fenomena dextro yang sediaan tunggal ini rame-ramenya yang gua amatin di kapan sih banyak digunakan di Nah, gua nggak tahu tuh itu aja, gua baru taunya SMA gitu. SMA yang sediaan tunggal tadi ada obat itu gitu. Berarti tahun 2000-an, tahun 90-an. Ya, tahun 90-an itu ya. 90-an. Berarti kan kalau SMP kan gua udah tahu tuh ada yang namanya BK, ada yang namanya Valium, ada yang namanya ganja gitu ya. MG gitu ya. MG. Nah, tapi dextro baru taunya belakangan ya. Gitu. Dextro
Iya, Pak, dari saya kita tahunya dextro tuh obat batuk aja gitu dulu tuh. Tapi gini deh, Tapi saya bisa ngebedain, oh ya Nipam gitunya dulu mahnya, Nipam, ya Megadon gitunya, Rivotril gitu. Tapi dextro kan belakangan kan? Iya. Iya. Tapi gini deh kan, kayak kan salah satu alasan kenapa Badan POM ngeluarin Kebijakan tadi melarang produksi supaya nggak dipakai buat mabuk-mabukan kan. Oke. Gitu. Tapi kan ternyata itu tidak efektif gitu. Malah produksinya jadi rumahan, nggak terawasi, gitu kan. Apa poin yang pengen lu sampaikan? Nah, kalau setiap obat diperlakukan seperti itu, karena nggak cuma dextro loh, Trihex gitu. Trihex itu obat Parkinson, itu dipakai buat giting juga. Tramadol, tramadol itu untuk pereda nyeri, itu dipakai juga buat giting. Bahkan paracetamol juga ya? Paracetamol sakit kepala yang BNN itu surveinya BNN, obat sakit kepala itu di peringkat keberapa? Ketiga ya kalau nggak salah. Ketiga terbanyak dikonsumsi. Yang bahasanya BNN kan disalahgunakan ya? Iya, disalahgunakan. Jadi maksud saya, kalau setiap obat yang dibuat mabuk diperlakukan seperti itu gitu, langsung dilarang, itu akan menjadi lebih berbahaya gitu buat masyarakat. Kalau tidak melarang, ini balik lagi ya, ini jadi pertanyaan-pertanyaan yang klasik sebetulnya. Kalau tidak dilarang, masa harus diizinkan? Bukan diizinkan, ya itu diatur, kemudian masyarakat diberi pilihan untuk bahan-bahan mabuk yang lebih aman gitu. Oke. Gitu, ini kan gue curiganya sih karena bahan untuk mabuk susah didapat aja, alkohol susah didapat gitu. Misalnya di daerah nelayan tadi gitu kan, Cimeng susah didapat gitu. Sehingga ya udahlah, ini aja nih udah ada nih gitu di warung bisa dibeli gitu. Artinya kan lu berada di kubu yang melihat bahwa sebagian orang itu memang perlu mabuk gitu ya. Perlu rekreasi gitu kan. Karena di kubu yang lain itu ada yang bilang untuk senang-senang itu nggak harus mabuk juga kok, kan gitu. Ya dong, fakta seperti itu ada. Maksudnya yang berpandangan seperti itu ada gitu. Maka tapi laranglah itu kan gitu. Tapi kita juga perlu memandang faktanya. Sejarah peradaban umat manusia, rekreasi menggunakan zat-zat itu selalu ada. Sudah dikenal sejak lama Sudah dikenal sejak lama. Jadi diberantas biar bagaimana. Makanya perang terhadap narkoba atau war on drugs itu kan nggak pernah dimenangin sampai sekarang. Kalah melulu ya. Oke. Pat, gini, kalau mau berbaik sangka terhadap aturan-aturan yang ada, katakan aja gini, setiap aturan pasti dong dia lahir dari keinginan untuk membuat sesuatu lebih baik. Gitulah katakan aja idealnya. Sewaktu misalnya Badan POM, contohnya tadi tahun 2013 melarang produksi dextrosediaan tunggal, karena mungkin memperhitungkan faktor tadi sering dipakai salah gunakan oleh beberapa kalangan untuk mabuk-mabukan, maka dilaranglah itu. Tapi fakta baru muncul seperti kata lu, muncul industri rumahan, peredaran gelap muncul kan gitu ya, karena orang yang pengen itu tetap ada gitu ya. Nah, terlepas dari yang terakhir barusan saya bilang, niatannya kan bagus tuh untuk melarang, mungkin kenapa dilarang? Karena kalau orang dibiarkan itu ada efek negatif yang mungkin kematian, mungkin overdosis, mungkin orang mabuk itu kan nggak sadar, nggak eling, berbahaya buat orang lain mungkin. Nah, gimana dong menjawab itu? Iya, niatnya bagus. Tapi caranya itu nggak efektif gitu dengan melarang itu. Ya misalnya nggak usah dextro lah, kayak paracetamol aja. Orang kan bisa kelebihan dosis paracetamol terus meninggal gitu, gagal napas. Bisa aja dong gitu. Maksudnya bukan buat giting padahal kan? Iya. Atau bahkan buat giting juga bisa jadi. Oke, yang penting dia overdosis ternyata gitu ya. Overdosis ternyata. Nah, kalau yang kemudian dilakukan itu sekedar melarang saja, menurut saya nggak tepat gitu, karena itu akhirnya sudah menjadi kebutuhan kan, kebutuhan masyarakat gitu. Tetap aja dicari, diproduksi bahkan niatnya bagus, tapi ada cara kayaknya deh yang lebih bagus lagi, itu ya
diatur sedemikian rupa gitu. Terus juga yang menurut saya yang kurang gitu di sini itu ya bahan-bahan untuk rekreasi itu yang lebih aman gitu. Harus disediakan kayak alkohol, produksi alkohol itu harus benar-benar dijamin, harus tersedia gitu dengan harga terjangkau, terjamin keamanannya gitu. Ganja juga seperti itu. Kan untuk rekreasi tidak harus mabuk, Pak. Nah, tapi gini Kang, rekreasi yang dimaksud misalnya tamasya, piknik lah ya. Piknik gitu ya. Lu bandingin sama beli ciu atau minuman gitu. Piknik butuh duit berapa? Lebih mahal tamasya daripada konsumsi zat. Itu dari satu sudut pandang ekonomi, Dari sebut sudut saja apa lagi, finansial coba? keuangan. Gini, Sudut dampak apa? orang mabuk, bukankah bisa kehilangan akal? Bisa, ini secara awam ya, secara awam orang lihatnya, bisa kehilangan akal sehat, bisa berbuat onar, bisa melakukan banyak hal gitu kan yang keluar dari yang bisa melanggar hukum. Gimana kalau ada yang mengatakan itu? Jawabannya apa? Iya, itu kan karena gini, karena dia bahan buat mabuk dan itu dilarang gitu, sehingga nggak ada dialog tuh soal apa itu zat ini gitu, konsumsinya sebaiknya takarannya segimana, itu nggak ada. Jadi orang bisa aja pakai obat itu langsung banyak terus langsung meninggal, langsung nggak sadar, bikin kacau dan seterusnya. Kalau obat itu emang diakomodasi gitu ya, produksinya, distribusinya dan seterusnya, itu akan ada tuh informasi-informasi kayak misalnya dalam kemasan ganja misalnya ya, pemula pemakai pertama seharusnya sekian, ngisepnya sekian kali gitu. Itu ada gitu informasi-informasi seperti itu. Jadi dampak-dampak yang lebih buruk kayak tadi kehilangan kesadaran dan seterusnya itu bisa lebih dihindari. Dan juga orang-orang di sekelilingnya itu bisa menjadi pengendali gitu. Jadi pengendalinya bukan pidana, bukan menakut-nakuti. Gitu. Oke. Artinya kan ya poin ini teman-teman yang ingin selalu disampaikan bahwa oke, ada pelarangan-pelarangan, tapi di balik itu efeknya juga luar biasa kompleks ya. Dengan pelarangan-pelarangan yang terjadi adalah perdagangan gelap, pasar gelap, oplosan. Ya kan? Bahkan itu lebih fatal kan? Lebih fatal. Dilarang, niatnya baik gitu supaya orang nggak maksiat gitu, minum alkohol. Tapi ternyata malah bikin oplosan, bikin meninggal. Karena faktanya tetap ada orang yang pengen begitu gitu ya. Iya. Itu kan nggak bisa dihindari fakta itu, maksud lu itu ya. Iya. Oke, jadi begitulah polemik yang terjadi. Jadi buat sebagian orang kan tetap narkoba no prestasi yes. Iya, tapi negara menurut saya harus lebih cerdas lah ya dalam hal ini. Yaitu tadi pelarangan itu pertama nggak efektif. Kedua boleh jadi itu membuka pintu untuk suap menyuap gitu. Bisa jadi kan yang produsen gelapnya itu nyuap ke aparat dan seterusnya gitu. Dan ya ketiga ya bisa membuat obat-obatan yang lebih berbahaya lagi. Nah, gitu. Tingkat bahayanya Pak ini kanal ini sering ngasih informasi ke penontonnya tentang betapa kalau sudah pada tingkat ketagihan itu cukup rumit untuk melepaskan diri kan gitu ya, katakan aja gitu ya. Apakah dextro bisa pada sama dengan obat-obatan lain juga? Pada tingkat tertentu itu bisa kecanduan. Oke. Walaupun efeknya absurd ya. Ya, efeknya absurd seperti kata lu tadi ya. Absurd. Tapi tetap aja yang namanya zat itu kalau digunakan rutin pasti dia akan menimbulkan ketergantungan. Gitu. Kalau dikonsumsi rutin ya. Yang bahaya kan gini ya. Kan tadi sekali nendang harus 10 butir tuh. Iya. Gitu kan. Iya. Untuk mendapatkan efek yang sama mungkin besokannya dia harus nendang 20 gitu. Misalnya 2 kali lipat lagi ya. Dan itu kan kita nggak tahu badan kita kuat atau enggak gitu. Tiba-tiba ada gagal organ gitu, gagal organ pernapasan, bisa aja meninggal gitu. Iya. Ini benar nggak sih ya? Tapi ini harusnya ditanyakan pada dokter ya, karena rumah dokter abal-abal ya. Gini, obat-obatan itu kan walau gimana pun kan bahan kimia ya, bahan kimia.
Nah, itu pada satu waktu itu pasti akan mengganggu kerja ginjal gitu. Oh iya, iya. Mungkin ya. Iya, Pak. Liver Iya kan? seterusnya. Iya, pada dasarnya semua obat itu mengandung khasiat, tapi juga mengandung efek samping kan. Iya. Punya efek samping Iya. dia. Itu niscaya lah ya, Pada keniscayaan itu. ginjal atau apalah liver dan seterusnya. Hmm. Gitu. Jadi ya jangan berlebihan juga. Ya sesuai porsinya lah kali ya. Sesuai Gitu porsinya. ya. Kalau memang dextro untuk obat batuk ya gunakanlah untuk obat batuk kan gitu maksud lu. Ya. Ngapain juga dipakai buat mabuk-mabukan? Iya. Dengan catatan ya kalau mau buat mabuk-mabukan yang lain yang dilegalkan gitu kali ya. Itu kan poin lu kan sebetulnya. Artinya oleh negara lah diaturnya harusnya. Nah, bagian soal dextro ini apa sih yang paling penting diketahui penonton sebetulnya dari dextro ini? Karena gini, tidak tertutup kemungkinan banyak juga yang masih nyoba-nyoba, yang akhirnya kecanduan. Kemungkinan kecanduan selalu ada. Kalau itu sudah dikonsumsi rutin kan gitu ya. Nah, apa yang penting diketahui orang tentang dextro? Nah, kalau dulu kan jelas tuh kalau sediaan tunggal ya. Ya. Itu tubuh bisa menahan sampai misalnya 10 butir itu udah bisa menimbulkan efeknya. Nah, kalau sekarang kan udah nggak sediaan tunggal, ada yang lain-lain gitu, Senyawa-senyawa lain. mungkin itu bisa belasan saset diminum gitu, itu kan lebih berbahaya gitu. Jadi kayaknya kalau ya lebih bagus sih kan nggak nyoba-nyoba gitu. Tapi kalau misalnya penasaran atau sama teman-temannya disuruh-suruh gitu ya, dipaksa gitu, di kompor-kompor atau bahkan dipaksa gitu ya, dikonsumsinya jangan langsung banyak gitu, setahap demi setahap. Teman-teman yang punya cerita tentang dextro, kami undang deh buat berkomentar di kanal ini. Yang punya pengalaman ketagihan dextro juga. Dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah bagaimana mengatasi ketagihannya itu. Karena seringkali ada pertanyaan seperti itu, berbagi. Gimana sih caranya saya pengen berhenti minum katakan aja dextro ini karena udah makin gak kuat gitu loh, terus-terusan duit juga habis misalnya, bahkan misalnya badan udah mulai nggak enak ya. Teman-teman kalau punya saran, punya tips-tips, tapi tipsnya jangan yang sederhana kayak ya berhenti aja gitu. Itu mah semua orang tahu. Cuma maksudnya ya mungkin adalah beberapa kiat yang lebih jitu gitu, lebih detail, bisa teman-teman sampaikan di kolom komentar ya. Oke, cukup soal dextro ya. Soal dextro teman-teman, dan kalau masih punya ide apa yang perlu dibahas di kanal ini, silahkan jangan ragu untuk teman-teman sampaikan di kanal ini di komentar, atau bisa juga lewat email ya ke email Rumah Cemara. Apa Prim emailnya itu? admin@rumahcemara.org.id. Itu email Rumah Cemara. Jadi nanti kalau teman-teman punya ide, gagasan tentang untuk bahas ini deh. Dan satu lagi ya, mungkin dalam waktu dekat ini kita akan carilah narasumber yang memang dia punya kepakaran dalam hal ini, dalam arti itu ya, punya label yang memang resmi sebagai misalnya dokter, psikolog yang kita ajak tentang efek-efek samping ini Pak, karena ini jadi kebutuhan juga. Kalau kita berdua ini kan abal-abal ya, kita ini kan tidak bersertifikat ya Pak ya. Meskipun yang informasi yang kami sampaikan kan ya mudah-mudahan bisa kami pertanggungjawabkan. Itu yang selalu kami usahakan teman-teman, informasi yang objektif, bisa dipertanggungjawabkan dan bukan menyebarkan hoax kan gitu ya. Oke, Pak cukup ya. Oke, terima kasih teman-teman, semoga ada manfaatnya.